sambang pulo didulang malah sadulang lai pandulang lama di malaku antakalante antai indah antako bambara bamudu diulang saulang lai samwangan carito nangku wasa sampai antai indah lempuku awak wau sawi indah dikili malam pan pekain dijahit tantang kapalonya indah dicari pantulain carito nangku ada sambuang lapulo kacang diambil bamban nambah bunga tumbuhnya di tepi jangan oh indah guna malah di papan yang kita cari sambung curito boleh hendak jalan dijalankan kita bilang malah kayu di pantauan siang jalan malah di tepi jalan jelak bajelo sularonya di mana dulu batingan di bukit limosar yang dulu batingan kini ko di sambuang pulo tuang malah teka dialah de ini malah ete yusbai delapan yang raso mamikin antakama kabatuju kok nangkete arek manusu nangadang sigap balari itu bana kok dibilang leuntang teka dialah kama wadan lemak kawatenggang nasi tu bana bantu iko oba itu bana katanya marase bana nak laye kaduya deklah nasi bangan de bantu iko na kok marah palang malah tapi ladang daunnya jatuh amanyu laru kamalai mandewate yang de untang wangaden lanakan wengi onan sarupo laiku
hari tu malah kok dibilang tinggal di pondok saja tapi jalan anak tekalok masa itu. Laninya malah etek jus baidar kamayu kabatenggang badan lasal sena di tapiri boma kalau dia tongkok malam malah semalam itu main tong duduk kamanangi mato nanindak namu lalo di malam mato makan namu lalo marasena awak serupu iku. Kok ditambah lah di kampung orang bertambah bedoyu katanya dibawa mana bajalan jauh rantau namanya naik ke dituju tuan. Untung malah semalam tu deinyo malah etek jus baik dar kiranya malah hari badarok siang tekalok badan dirinya aku inyo lah tekalok lalita bajago dari sanyo. Anak pun ba itu yun ndak lama sawakat itu tasinta inyo malah ukatu subuh. Hari kawadaro darok pagi waktu kuat bunyinya ayam bapico bunyinya murai ndak siang hari di ayam. Indak siang hari di murai badara laba darun-darun bunyi tami kudo balari. Hampir tersingkuk rupanya ambun hampir kesiang rupo hari mae. Deinya malah etek kok tadi ndak tanah rasa doleh dalam hati hari badarok malah darok siang baap pangana badaninya. Kok dibawa mana anakku bayalan jauh awak lalita di manukuang nang ketek lalita di bajalan. Tapi baalai panganai cubu ditinggani disiko dicubu di awak bajalan samantaro. Untung kok lai batobok malayo manusia atau batobok rumah orang boleh lo dapet meminta nasi tuan. Ndak lama malah sawakat itu duduk lainnya daki anaknya onde nak kandung malah liwaki serato yo piek sierma tinggal dulu nak samantaro. Mande bajalan samantaro kok nyampang lai batamu rumah orang tentu lo bisa minta nasi. Koba itu mana sawakat itu tapi deinyo dietekku ibu tarasu meninggal tuan. Ndak lama sawakat itu lah turunnya dari pondok ketek tapi jalan tu kiranya etek just bayi dari yo bajalan ke tapi jalan satu bajalan ke tapi jalan ibu juonya meninggal. Balik ke belakangnya calik ibu anak sedang tidur bayi ibu di badannya. Ibu hati
tidak tawadu tapi tapaso keadaan baalo cangarulana kandu ngei osawantu lai kudetenei kapai mandepai naya raja adi tanah tangawan si mantang adi bukit putri tampe waping ija nyala tangawan sulit wayantangnya anak laputi anak kandung bayangkan nangasam limau sundai palimau sungutan dimuaru sari lorang nangkap pandai menolong nang ngasih bantuan Lawan saya naik omande kangen ruang anak kandunge konde laibu mandi meninggan meninggan tapi tapasona bantu ikona kanduenge nakanduenge ayana ngado anak kandunge konde bedo lapau sama pau nan cubada di dalam rimbo
bedo kok jauh sama jauh kok leun tuang nyana kawatamu juo nakan duwengi nakan duwengi itu naninya malete yusbai dan tak mungkin kawatan lain lima lo bisa kawatan kocoi ko aja ujinya biarlah tinggal samantang ngarong ajak deinya malah kini nang ketek lalalo cuitu malah kawat tinggal nang gadang cuitu juo osadang lalo nyo kawat tinggal maei tak bisa malah batalai dainya malah etek tadinya tinggal saja lainnya di sinan bajalan lainnya sama seorang etek yusbaidar arah kama kawat tuju arah ke sungai Panu wantaka sampai antaina hari subuh sesubuh itu lanyoan subah jalan kaki tuan indak lama malah sawakat itu deinya malah sama seorang ibu hati bajalannya sama seorang tak lama kadibilangkan oh tapi deinya etek yusbaidar kocoiko agak kaunya kesan seyu sama seorang walung sampai malah jalan 5 meter kiro bawali kabalakang tuan bawalinya malah kabalakang kok nang ketek tinggal bertambah bedo kok nang gadang kawa ayu mainnya malah pandai bajalan orang ketek sadang arek manusia itu mana kok dihitung tapas balik kabalakang tuan tamuan bali anak inyo ibu-ibu yo nak kandang kok nyampang tinggal kaduanya kok nyampang tinggal nang ketek ko tentu sansai menjadi angin Nenggadang tahu bisa bajalan baitu wana kok dihitung lade untung teka dialanan iyo malakin iko ete yusbaidal manangi manukuang anak nangkong biar dibangau lambe lang ambe tuenei bayi buati malah nyopai nenggadang layale tinggal malah di sinan nang ketek kawa pulo kamaninggan tentu kesan saya jadi angin oba itu mana lah kok dihitung de untung lata kadia laki roba jalan jangan ketek main
Ndak dapet malaka baladang nyoladi tapi rimbo karo lawanya malah doyo kamano lewat dan kawatenggang yo siapo awak kawayo di pasawang rimbu bantu iko indak lamu malau katu itu lah jauh rasa bayalan lah lewat dari 5 kilo tantulah tarang rupanya hari latarang sakutiko bayalan kang akila otuanei otari laju indah di jalan malah di palamu de untang teka di alam hari pagi badarat tinggi hari kaniola badarat tinggi kiranya malah sehari itu dak jauh rasul malah ditampik anak bating gantung dak jauh dosa wakat itu kira-kira malah agak 5 balik kilo batamu jona lain sekutiko ada orang nan datang malah dari Tapan Joto ka menuju Sungai Panu waitu bana kalau dibilang kiranya menjadi camat di Sungai Panu nyo datang malah dari Tapan baitu bana sekutiko nak lamo sawakat itulah dake inyo dake ete jus baidal satu dake malah dietek tu tantu gak ragu malah mencaliknya tarita tarete-rete cok kacang majalan junjang talita bajalan taelele cuanggang kama jalan gunung baranti malah otot dake etek jus baidal batanya Pak Camat dari Tapan tadi kamanuju ke Sungai Panu pai kama api katoinyo menjawe malah etek jus baidal danga diapa sabananya ndak tantu dopak nambo 7 ambola jauh di bajalan yo kamanuju Sungai Panu kalau iya sarupo itu pada malah bajalan kaki biar joto nangkos malah ke Sungai Panu waitu bana katoinya kalau piladang Pak kababelo katukuran dalam padi kok itu panang kaelo lasanang bana dalam hati nyobao naik malah kau to dia pak tu satu lah naik kau to lah duduk di bangku oto pintu tertutup oto jalan agak ukat itu kok dietong jalan buruk sama itu walambek lah ngambil lah oto enei
manaki wa itu mana kok dia tong de untang teka diala dek layu to balari menuju daerah Sungai Pangan. Oto jalan malah kok dietong bertanya malah apa tadi kepada Yus Baidal. Jadi siapa mana mau piak baitu mana katanya kok nama ambo pak na ditanya. Mak namu malah Yus Baidal kampung di malah sabananya. Kok kampung memang jauh pak katanya tapi lah jauh na dituju. Lah jauh mana kampung batinggan kalau orang menyabui daulunya tersabui daerah batang kape. Tapi kini ko lalamu ambo dirantau ambo lamu malah di Lopuro. Oh tapi lama rasa bantu ikut tinggal pak di parak ladang orang laki lama ninggal anak ketek-ketek berjalan jauh hanya pak dari sinan tuan. Jadi kok iya malah ke Sungai Panu ale ado rusana nambah 7 atau malah dulang kampung na di sinan. Kok itu pak ya ndak tahu. Oh ndak ado dusana lupa badan diri ndak ado malah orang kampung ka dituju. Kau satu disawi rupo itu kiranya malah pak camat tu serato malah jabini riau. Oleh lalamu mencari untuk pembantu iyo malah di rumah liyo alunyo dapet sampai kini. Otak sabik lasa rupo itu padoce itu nak tentu tujuan di rumah ambo sajo lah tinggal kata apa tuwe. Di rumah ambo sajo lah Yus Baidal tinggal. Iyo ba itu kata inyo pado mencari kana lain. Di kami malah para lubana wa itu kato malah pak camat tadi mandanga kato rupo itu satunya sawi rupo itu kalau piladang kababelo katu korana malah di dalam rimbo kok cuy itu pak nangkaelo de hati kawan olah sanang lapulo detenei